Hubert Duval cu e grandeza di bo amor. Señor, mi tin palabra pa gaba, ni describí e grandeza di bo infinito amor. Balaga e trono di bo Tata, tapando cu humanidad pa salba hende. Bisti den husticia di Cristo, sufriendo amargura den un mundo di pica, enfrentando deber y pruebanan duro, dramando sanger riba e cruz na Calvario. Señor, ricibi di mi boca un humilde alabanza, cu mi ta canta cu amor, homenahe na bo honor y gloria, expresando gratitud na bo Tata. La, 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 cumpliendo tu promesa pa nos salva. Bo a muri pa nos haya bida eterno. Bo poder a reventa tur cadena, librando bo pueblo Jesús, cantando alabanza y gloria. Di corazón, mi ta agradecido Jesús. Un bon tardi, nos kier a yama na tur vidente y oyentenan di Solucion TV den e programa Dialogo Universal di cada djadomingo atardi. Nos ta hopi contento cu boso por ta mirando y tambe cu boso por ta scuchando loke ta bay sosode den e programa Dialogo Universal, kende ta wordo presenta pa boso sirbidor Edward Yanga. Y awe tardi nos tin un invitado special, kende ta nos ruman Gwendel Hoy, cu ta hunto cu nos awe tardi. Y nos a intitula e tema djawe tardi, Kico ta marca di bestia y su imagen? Esey ta loke ami como presentador di e programa Dialogo Universal hunto cu ruman Gwendel lo bay dialoga riba djawe tardi. Y manera semper prome cu nos bay den e programa nos lo bay a pidi un oracion special pa Dios su Spiritu por guia e programa y esey nos ta lagele na nos ruman Wendel pa e por drenta cu un palabra di oracion y tambe introduci su mes na bosan. Bon, laga nos haci oracion prome. Ok. Nos amante Dios, Tata di amor, awe tardi un bia mas nos ta gradici Bo pa bida, danki pa trece nos akinan den e programa akinan di Dialogo Universal, caminda nos bay papia mas di Bo asuntonan, Señor. Nos ta pidi Bo pordona nos. Laga bo Spiritu Santu ta esun ku ta bai guia e programa aki di tal manera ku esnan ku ta mir'é, esnan ku ta skuch'é por komprondé tambe di kiko nos ta papiando i pone e konosementu di shelu ku nan por ta prepará pa topa ku bo. Keda ku nos den forma speshal awe tardi ta nos pidimentu den nòmber di Hesus. Amen. Amen. Sí, manera nos ruman Yanga bo a bisa kaba, dus ken mi ta? Mi tabata te siman pasá kaba seka bo den den programa. Sigur, sigur. Dus pa esnan ku kisas no sa ainda. Mi nòmber ta Wendell Hoy. Manera nos a bisa tambe siman pasá nos ta gusta studia, presentá e mensahe di Dios na esnan rondó di nos. Anto esei nos ta besi awe tambe un bia mas den e programa aki Diálogo Universal. Ok, masha danki ruman Wendell. E manera nos a bisa e tema nos a intitul'é Kiko ta marka di bestia i su imágen? Un pregunta. Anto bo ta wak vidente riba e plachi ku algun bestia ta presentá i tambe un parti di un toren patras di nan ku awe lo por baña algun deskripshon di bestia ku nos ta bai papia di dje. E ta bisa na promé lugá ku Dios ta papia den simbolismo ku humanidat. Hopi bes si videntenan i oyentenan no sa, Beibel tin hopi be símbolonan, pero grasias a Dios e mes ta splika e símbolonan. Ta p'esei e ta bisa den Oseas 12 dies, Tambe mi ta papia ku e profetanan i mi a duna hopi vishon. Vishon por ta den soño anochi, pero tin be bo por haña vishon sin ta na soño tambe. Esei ta vishon. Vishon ta algu ku Dios ta revelá na hende den un forma di bo mente i pa bo yega na komprondé kiko ta sosodiendo. I pa medio di e profetanan mi a duna parábola, komparashonnan. Kema hopi bes awe nos ta bai papia riba bestia, bo ta mira ku e bestianan ta wòrdu kompará ku algu. Anto nos ta bai ora ei den e buki di Revelashon 13, kual ta un un revelashon hopi konosí pa ku e tempu ku nos ta biba aden. E ta bisa Revelashon unu en adelante, no, unu i 11 nos ta lesa. E ta bisa, I e tabata pará riba e santu kantu di laman, i mi a mira un bestia ta subi sali for di den laman. E tabata tin dies kachu i shete kabes, i riba su kachunan tabata tin dies diadema. I riba su kabesnan tabata tin nòmbernan di blasfemia. Na 13 11 e ta bisa, I mi a mira un otro bestia ta subi sali for di den tera. E tabata tin dos kachu manera un lamchi, i e tabata papia si manera dragon. Nos ta mira riba e plachi, nos ta simbolisá pa bo por haña un idea vidente Eigenlijk de ke se trata. Anto e ora ei nos ta bai na Revelashon 13 12 e ta bisa, E esun lamchi aki ta ehersé tur outoridat di e promé bestia ku nos a mira a sali for di den e awa, den su presensia. I esnan ku ta biba den e tera lo adorá e promé bestia, kende su herida fatal a wòrdu kurá. E ta hasi señalnan grandi asina ku asta kandela ta baha for di shelu bin riba tera den bista di hende. E ta gaña esnan ku ta biba riba tera. Ta bon. E ta gaña esnan ku ta biba riba tera. Danki, Wendell. Pa medio di milagernan ku ta wòrdu permití na dje pa hasi den presensia di e bestia, bisando esnan ku ta biba riba tera pa traha un imágen na honor di e bestia ku tabata tin e herida di spada ku a bolbe biba. Versíkulo 15 di Revelashon 13 ta bisa, I a wòrdu permití na dje. Esta e lamchi ku dos kachu pa duna rosea na e imágen dje bestia, pa e imágen dje bestia por papia tambe i pa hasi ku tur esnan ku no ta adorá imágen dje bestia wòrdu matá. Akinanan, vidente i oyentenan, nos ta mira ku ta presentá dos tipo di bestia ku disa ki nos ruman Wendell tambe ta bai papia den parti históriko pa nos por komprendé. Dos bestia ku ta simbolisá eigentlik dos reino. No? Dikon? Pasobra Daniel 7:17 ta mustra bo kaminda. Algun reinonan ku a sali fo'i awa ta representashon di kiko nan ta. E kuater bestianan grandi aki ta kuater rei òf reino ku lo lanta for di tera. Anto den e kaso ku nos a menshoná e dos bestianan aki, un ta sali for di tera i otro ta sali fo'i laman. E promé bestia ta simbolisá un reino ku ta Roma di pasado komo un imperio ku tabata tin, nos ta mira e bestia ku e dies kachunan ei, ku tabata tin tur e loke awe ta Union Europeo, pero aki ratu den un otro tèst bo mi ta bai mustra bo nan ku e kachunan tambe ta simbolisá rei ku reinonan. Anto meimei di dies den a sali un kachu. Ku t'e sistema awe ku Roma ta operá den mundu kuné, ku t'e sistema Roma papal. Nan di, Te akinan no a duna un splikashon di e dos bestianan pa nos por komprondé ku unu ta simbolisá Roma i e di dos ta simbolisá United States of America, kende a nanse komo lamchi ku ta símbolo di protestantnan ku a yega na e tera i ku a kuminsá forma e pais United States of America. Dios esaki ta pa bo vidente i oyente komprondé ku nos ta bai papia di bestianan ku ta difísil, pero Beibel mes ta su propio interpretashon. Esaki ta Wendell lo ta bai duna algun splikashon di profesia komo mapa meimei di un guera ku nos ta konfrontando. Bon bini un bia mas, Wendell. Danki ruman Yanga pa e introdukshon. Anto mi ta imaginá mi tambe, aunke den introdukshon bo a splika kaba algun di e simbolonan, bo a menshoná paisnan, nòmbernan di paisnan, reinonan. Ainda kisas ta keda vraagteken den kabes di hende, kon bin e sa kiko e paisnan ta? Kon bin el a yega na komprondé ki e pais ku ta nan? Anto, den e parti ku nos ta bai hasi awe, e titulo dje programa ta Bèrdat loke nos bisa kiko ta e marka i kiko ta e imágen dje bestia, ku ta ora bo bai lesa e bukinan di profesia, Ta e ultimo desaroyonan ku lo bo bai mira lo bai tuma lugá. Ora bo bai lesa e bukinan di profesia, bo ta bai mira ku esakinan ta bai tuma lugá, por ehèmpel, den e buki di Revelashon, den e ultimo partinan di Revelashon, ku ta e ultimo desaroyonan. Pero, awe tardi loke nos a bai hasi tòg, pa nos no papia hopi kos anto tòg bo keda puntra, hasi hopi pregunta, loke nos a bai hasi awe tardi ta nos a bai wak algun prinsipionan ku bo por tene kuenta kuné ora bo ta studia profesia, pasobra profesia ta skibí den Beibel. Anto pasobra e ta skibi den Bijbel significa e ta skibi pa tur hende. Dus tur Sí, hende pero tin no ta pa. tur hende Wendel ta comprende si. Juist, si. Ta esey bo ta bay splica con pa Juist, ta pesey mi, comprende. si, ta con pa comprende, juist. Dus e ta skibi pa tur hende, anto tur hende tin mag di habi den Bijbel tambe y cuminsa studia nan. Amen. Y pero pa bo por cuminsa comprende nan bon, tin un par di principio cu ta hopi bon si bo tene esey na cuenta fey trempan, anto e ora ey esey lo haci bo trankil tambe, pasobra e ora ey lo bo comprende tambe mesora cu an. Si ta esakinan ta e prinsipionan pa studia profesia, anto ora mi tambe por komprondé profesia. Amen. So hopi bia nos ta pensa ku ta sierto hende so òf ta sierto persona so por bin splika mi profesia, no ta bèrdat. Dus ora Dios ta duna su palabra, mesun kos ku nos tur ta lesa e palabra di Dios, nos ta saka e promesanan fo'i dje, nos ta saka tur e lokenan ku nos ke saka fo'i dje, fo'i di e palabra di Dios, e profesianan ta e mesun kos. Amen. Dus Dios no hasi nada asina difísil ku hende normal i komun no por komprondé. Mi ta kere danki Joba ta bisa pida i Wendel pasobra tin hopi iglesianan ku eigenlijk loke ta revelashon nan ta bisa bo ku e ta asina kompliká ku no bai mes den dje kaminda ta e ta revelá e final di nos historia di E buki mundu. yama tambe revelashon, revelashon ta nifiká hasi konosí. Amen. Ok, dus e nòmber mes ta bisa bo. Ok, dus awe tardi esei nos ta bai hasi, nos ta bai analisá un par di puntonan, anto e puntonan ei mester yuda bo. Dus nos ta bisa bo tambe Fitri en Pansi ku studiamentu di Beibel ta un kos ku bo tin ku hasi, ta un dedikashon e ta. Ok, dus no ta asina ku e prinsipionan ku nos mustra bo awe tardi ta nifiká ku bo ta komprendé tur kos mesora. Dus ta nifiká ku bo tin ku bai dediká bo mes na studia e Palabra di Dios, aplikando e prinsipionan ei, anto e ora ei nos por yega na komprendé tambe muchu mas mihó. Amen. E lokenan ku nos ta bai splika awe tardi. E teksto den Dos Pedro un diesnuebe. Ta bisa nos, I asina nos tin e palabra profétiko pa mas siguransa. Dios, bo ta mira atrobe e palabra profétiko pa mas siguransa. Ke mei si e palabra profétiko no tabata komprendibel, bo no por tin siguransa den dje. Bo tin siguransa. Bo komprende? E por ta un mapa pa bo kanda riba dje. Dus Beibel ta bisa bo, nos tin e palabra profétiko pa mas siguransa, na kual boso ta hasi bon di pone atenshon. Ke mei di Beibel ta bisa bo tambe, ta bon di pone atenshon, ta bon pa studia e palabra profétiko, komo na un lampi ku ta lusa den un lugá skur. Ke mei di Pa nos, loke loke ta sosodé den mundu, pa hopi hende no ta komprendibel. Juist. Anto e palabra profétiko ta manera un lus, e ta bai habri nos dilanti i laga nos komprendé tur kos ku nos ta mira den mundu, dikon nan ta sosodé Amen. i unda nan ta bai hiba tambe. E ta sigui bisa, Te ora e dia habri i e strea di mardugá sali den boso kurason. Ta mira e palabra profétiko tambe, ora nos ta studi'é, e ta hala nos mas serka Dios. Amen. Oke, e ta hala nos tambe mas serka Dios. Awor e parti prinsipal di mi, e ta bisa, Ma komprondé esaki promé ku tur kos, ku ningun profesia di Skritura no ta un asuntu di interpretashon personal. Ke men un ta Wendel ta duna su interpretashon, òf Bròder Yanga ta duna interpretashon, òf ekis pastor ta bisa tal kos, òf ekis persona ta bisa tal kos. No, ta un nifikashon e tin. I mi ta kere ora evidente tin di komprondé ku kada be ku Wendel òf Yanga òf kalke pastor bisa, Bai lesando pa bo mes, pa bo mira ku te koi Dios a bisa bèrdat. Juist, juist. I e prinsipionan ku nos a bai menshoná awe ta prinsipionan di Beibel mes. Amen. Ok, ta prinsipionan di Beibel, ku ta Beibel ta duna e prinsipionan aki. Pues e ora ei, si nos tur apliká e prinsipionan manera Beibel ta bis'é, tur iglesia, tur pastor, tur hende mester yega na e mesun konklushon. Lo ta den mesun mente. Lo ta den mesun mente, juist. Anto esei nos ta bai wak awer aki rato. Dus, hopi biaha hendenan ta puntra tambe kon bin tin tantu religion ku tantu kreensias Anto kada un ta bisa un Ta kos. kada un ta bisa un kos, ta pasobra nos no ta apliká e prinsipionan básiko ku Beibel mes ta siña nos pa nos por yega na e konklushonnan. Amen. Esei ta e e asuntu, oke. I e ta sigui bisa nos, Ta mi lesa fi e kuminsamentu tambe, ma komprendé esaki promé ku tur kos, ku ningun profesia di Skritura no ta un asuntu di interpretashon personal, pasobra ningun profesia no a wòrdu duná pa medio di e boluntat di hende, no ta hende a dun'é, ma hòmbernan santu di Dios a papia inspirá dor di e spiritu santu di Dios. Komo e spiritu santu di Dios a inspirá hende pa skibi, ta Dios mes tambe por bisa nos kiko e ta nifiká. Anto den su Palabra e ta duna nos tur e prinsipionan pa nos por komprendé esei. Anto e prinsipionan ei ta shete prinsipionan. Nan ta. Ok, nos ta bai wak nan awor kinan shete prinsipio di interpretashon profétiko. Anto e prinsipio numero uno ta esun mas lógiko, estudio personal. Bo tin ku studia pa bo mes, bròder Yanga. Bon bon. Si bo ke komprondé profesia, òf no profesia so, bo ke komprondé Beibel, bo ke komprondé whatever kos ku Dios bisa nos, Bo bo mester tin ku lesa. studia pa bo mes. Sí, bo tin ku studia pa bo mes. Ok, nos ta bai e screen promé atrobe, nos ta bai un screen promé. Sí, e ta bisa studia pa bo mes. E studiante di Beibel mester studia di su propio interes. Di esaki ta depende orashon, análisis, investigashon, konsistensha, kualnan ta prinsipionan klave pa komprende Dios i forma un relashon kuné atrabes di estudio i orashon. I e lektura ku nos a nos a bai wak despues di esaki, e ta bisa, Bo palabra ta un lampi na mi pia i un lus pa mi kaminda. Oke, esei e palabra di Dios ta. E ta sigui bisa tambe e tekst ku nos kaba mira awor i asina nos tin e palabra profétiko pa mas siguransa, na kual boso ta hasi bon di pone atenshon komo na un lampi ku ta lusa den un lugá skur te ora dia habri i e strea di mardugá sali den boso kurason. I Revelashon unu tres tambe ta konfirma esaki, ta bisa, Bendishoná ta esun ku lesa i esnan ku ta tende e palabranan di e profesia i ku paga atenshon na e kosnan ku ta pará skibí den dje, pasobra e tempu ta serka. Atrobe, Revelashon, e buki di Revelashon mes ku hopi hende ta bisa, Ku e no ta komprendibel, E mes ta e ta manda bisa bo bo ku e ta lese. bendishoná ora bo les'é. Oke, kamba nos tin ku habri e buki, anto kuminsá les'é ora Amen, ei. amen. Ellen White a bisa den e buki Counsel to Parents, Teachers and Students, na página 544, a bisa, Lesamentu di Beibel, análisis krítiko di temanan bíbliko, skirbimentu di temanan ku ta mehorá e mente i duna informashon, e estudio di profesianan òf e presioso lèsnan di Kristu, Esakinan ta un influensha ku lo fortalesé e podernan mental i ta engrandesé spiritualidat. Nos por mira ku ta importante pa nos studia Beibel. E ta sigui bisa tambe, Un relashon di aserka ku e Skrituranan ta hasi e poder di disernimentu skèrpi i ta fortifiká e alma kontra e atakenan di Satanas. Tambe di ora ei nos ta mira ku ta importante pa nos mes studia Beibel i studia e I yega profesianan. na e desernimentunan. Eigenlijk desernimentu ta nifiká, vidente i oyentenan, Pa bo por distinguí, hasi diferensia entre loke ta bon for loke ta malu. Asina mes. Bo komprendé? Anto hopi be nos ta mira e palabra deserní, pero Dios ke mustra ku nos mester por hasi diferensia riba loke ta bon òf loke ta malu. Ke men segun profesia ta bai, Dios ta mustra bo esaki ta e parti di e gruponan ku ta hibando na un kos ku no ta korekto, anto esaki Ta loke ami ta bisa ku ta korekto, esta Beibel. Sí, juist. Asina Pasobra mes. manera bo a bisa tin asina tantu religion ku interpretashon, pero Dios ta bisa, ami ta bisa asina aki, ke men Asina mes. nos mester por sigui loke Loke Dios Dios ta a bisa. bisa komo un lampi pa nos kaminda, Asina mes. etsetera. Asina mes. Dus e ora ei nos a kabi mira loke ta e promé prinsipio ku nos mester studia pa nos mes. Anto una bes nos kuminsá studia, awor ki nos ta papia di E profesianan spesífikamente di Daniel i Revelashon, ku ta e dos bukinan ku ta papia di akontesimentunan i desaroyonan ku ta bai hiba na final. Amen. Oke, e dos bukinan ei ta prinsipal den e den e desaroyonan ei. Oke, tin mas kaminda den Beibel naturalmente ku Dios ta papia di eseinan tambe, pero e dos bukinan ei ta e dos bukinan básiko ku ta papia di e desaroyonan final aki di mundu i loke Cristo ta hasi pa nos na shelu tambe ku ta intersediendo pa nos na shelu. Dus, Amen. ku nan ta ta e detayenan ta hopi importante pa nos pa komprende nan. Dus ora ora nos bai kuminsá studia Beibel, e promé prinsipio ku nos mester komprendé ta ku Beibel ta interpretá su mes. Ta nifiká ku ora mi kuminsá studia e e e profesianan di e buki di Daniel, nos a kuminsá ku e buki di Daniel promé, pasobra esei ta e promé buki, e ora ei nos tin ku kuminsá komprendé ku Beibel te mes ta interpretá loke el a bisa ei. E ora ei bo por ta trankil, pasobra e ora ei un ta atrobe un ta Wendell òf Yanga ta bai bisa bo kiko e ta, sino e Beibel mes tin ku bisa bo kiko e ta. Isaías ocho binti ta bisa asina ke, Bai na e lei i e testimonio, esta na e Beibel. Si nan no ta papia konforme e palabra aki ta pasobra nan no tin lus den nan. Dus pasobra ta Beibel mes tin ku splika su mes. Dus pa esun ku ke komprondé profesia tin ku komprondé ku ta Beibel mes ta splika mi kiko ta. Of eigenlijk bo tin di laga e mes papia pasobra Asina mes. eigenlijk Deuteronomio kuater dos i tambe Revelashon 22, 18 i 19 Ta bisa bon kla pa bo no buta ni kita Kita for di for dje. dje. Ke Juist. men di t'esei ta henter e loke ku bo a bisa ora tin ku hende ta bisa, oh, pero tin tantu religion bo san kada un ta interpretá e Beibel. Anto bo a bisa si nos tur interpret'é manera e mes ta interpretá su Asina mes, mes, asina mes. lo tin niun problema. Asina mes. Juist. Juist. Dus, ora bo a bai studia den Daniel dos, pa no, pa e personanan ku ta wak nos atrobe komprondé, no ta un No ta e studio di Daniel i Revelashon nos ta bai hasi. Nos ta bai siña e prinsipionan pa bo studianan. Kemey nos no bai den detayenan di tur kos ki nan ta kome i bebe, sino mas bien nos ta splika ki ta e prinsipionan pa ora bo ta studia bo mes Sí, pa bo tene kuenta ku básikamente. Sí, básikamente. Sí. Dus, nos ta bai ku e promé ehèmpel kon Beibel ta interpretá su mes. Por ehèmpel, den Daniel dos bo ta haña ku e rei ta haña un soño, anto e no ta e ta lubidá su soño. En todo kaso, pa hasi e historia kòrtiku, E ta yama tur e sabionan, anto Daniel tambe ta entre nan, i Daniel ta bisa e rei pa dun'é tempu pa haña sa kiko e soño ta nifiká. Oke, i Daniel ta haña sa, Dios ta dun'é e soño, e ta haña sa i ta bin splika rei. Den e parti einan, den kapítulo dos di La Daniel, mi bisa algu aha, la, si, e ta haña sa Wendel pa motibu ku el a bai den orashon, den Oye, si, kontakto, si. pidiendo Dios, ser humilde dilanti Dios, Amen. bisa Dios ku ami no por komprendé ku aki ta abo so por revel'é. Si, asina mes. Anto e ora Dios a kontestá Daniel su orashon dor di dun'é e soño. Anto Daniel a bin splika rei e soño. Awor, e soño ta bisa ku el a mira un estatua haltu ku su kabes ta di oro, su pechu ta di plata, su heupnan ta di brons, su pianan ta di heru, anto te abou ta heru ku klei. E ta splika e rei e soño ei, bèrdat. Pero den Daniel dos, 36 te ku 45 e ta splika rei tambe kiko e soño ta nifiká. Ta nifiká ku ora un persona ta studiando e buki di Daniel, e studia Daniel dos, e tin mester puntra ta kiko ta pasobra e Beibel mes ta bis'é. E mes ta kontestá. E mes ta kontestá esei. Dus, ora e pregunta ta, e ta asina difísil? Pasobra e ta bisa, por ehèmpel, den Daniel dos, 36, e ta bisa, Abo ta e kabes di oro. Kuma e kabes di oro ta representá Babilonia. Ku tabata goberná Ku tabata goberná. Sí. Despues ta bisa bo ta bini un rei inferior. Reinonan inferior ta bini. Ke mende un kos nos sa. Nos por laga sa e reinonan ei n'e momento nan nòmber òf ken nan ta, pero un kos si nos sa, ku ta un reino ta bin despues di otro un reino, despues di otro reino. Ke mende ya esei ta komprendibel pa nos kaba. Bon bon. Ta pa nos kisas ora e bai buska pasá ta kua ta e reino ku a bin despues di Babilonia ku tur eseinan. Sí, Oké? pasobra bo ta ñel e ora ei den historia. Bo ta ñel den historia. Dus e ora ei Beibel ta duna nos e hint. Anto nos por sigui investigá riba dje. Amen. Aunke nos por bisa den buki di Daniel, e ta bin bisa nos despues kua ta e otro reinan, pero pa nos por komprendé ku Beibel a pone e, laga mi bisa, e pouta kaba, kiko e kos mester bai bira. Dus no hende por bin bisa bo ku e metalnan ei ta nifiká algu otro, sino nan ta nifiká reinonan. Anto e ta bisa bo e promé ta Babilonia, kamba bo tin un punto di salida. Kamba e reino siguiente no por ta promé ku Babilonia mas. E mester despues di Babilonia ora ei. Kamba Beibel ta duna bo e e laga nos bisa e prinsipionan, e sekuensianan pa bo mantené bo mes dje. Kamba e ta habri e kos asi muchu mas fásil pa bo. Mesun kos bo ta haña tambe e ta hasié ku e den e den Daniel shete tambe ta e mesun kos. Akinan tambe e ta Daniel ta mira kuater animal den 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 soño. Nos por kambia e e screen un rato nos por mira esei. Ta mira kuater animal den soño i ta e mesun prinsipio ku nos mira den Daniel dos ta keda apliká akinan. Daniel ta haña un spli e ta e ta haña e soño i despues ta haña un splikashon di e soño i ta e mesun kos. E kuater bestianan e ta bisa bo den Daniel shete diesshete ta kuater rei, ta kuater reino atrobe. Kuater reino ku ta bai sigui otro. Anto ta e mesun reino ku el a papia di dje promé. Anto e ta papia spesífikamente di reino di kuater ku lo ta diferente, e lo trapa, e lo devorá, e lo gana tera. E mesun kos lo bisa tambe di e reino ei ora ta mira e estatua. Ke mei ta di e mesun kos ta papiando, un ke mei ta mustr'é komo metal, otro ke mei ta mustr'é komo bestianan. Ok, anto ta duna mas informashon riba dje. Ke mei di Beibel mes ta duna e interpretashonnan i splika kiko e detayenan ei ta. Dus, e asuntu no ta dje difísil ei, manera hopi hende ta bisa. No, no ta difísil. No ta Mi ta kere difísil ei. bo si bo tin, si un hende tin gana di sa i komprondé. Asina mes. E ta buska E ta buska informashon, informashon i e por lo ta e ta haña. studia ku hende ku ya sa algu tambe, asina Asina i bo mes. ta kuminsá Sí. poko poko i kaba di komprendé. Asina mes, asina mes. Pero e base Beibel ta pone hopi hopi bon kla ku no por tin bruamentu den den esei. Oke, des e ora ei nos a mira e promé prinsipio ta studia pa bo mes, e di dos prinsipio ta ku Beibel ta interpretá su mes. Anto awor ku nos ta bai den e di tres prinsipio. E di tres prinsipio ku nos ta bai wak awor aki ta tempu, kronologia, Eventonan ta sigui otro den òrdu. Esaki ta un di e kosnan masha masha importante mes. Pasobra hopi hende ta papia di profesia òf kosnan ku tin ku sosodé, pero mayoria di nan ta bisa bo ki ora nan tin ku sosodé. I ora bo bai wak bèk den Beibel, tur kos ku Beibel a menshoná ta sosodé un momentu dado i nan ta keda registrá den historia. Oké? Eigenlijk, den un sentido matemátik tambe. Sí. Ke men di si Dios a bisa un kos despues tantu tempu, ku ta tantu añ, e ta bai sosodé, e ta sosodé eksakto. Sí, juist. Anto, anto e parti di tempu nos por mira kinan, e ta bisa Beibel ta e úniko buki for di kual por dedusí na ki momentu den tempu kada suseso a tuma lugá promé ku Kristu. Amèn. Dikon? Un bèki nos ta bai wak kon bin Beibel ta e úniko buki ku nos por wak fo'i den dje na kua aña e kosnan a tuma lugá promé ku Kristu. Oke, nos ta bai wak un bèki. Esaki ta posibel basá riba e genealogianan ku Beibel ta ta duna. Den Mateo unu dieshete, por ehèmpel, pa nos splika e personanan ku ta mirando, Beibel ta duna diferente genealogianan, ke mende ta famianan, ke mende Sí, kon nan ta sigui, generashonnan. generashonnan, kon nan ta sigui otro, oke. Den Mateo unu dieshe, unu te ku dieshete bo ta mir'é, Lukas tres, bintitres te ku trinta i ocho tambe. Dus, mi ta spera ku nan ta nota e tèkstnan ku nan por Juist, bai juist, nan wak nan mester tambe. nota nan i Anto di ku nan por hasi. meskle ta bai keda un ratu riba Juist. YouTube ke kone, Sí, dus bo bo por bo por wak. bolbe wak e video Sí. atrobe, anto bo por Tuma nota di esakinan, pasobra esaki ta un estudio nos ta hasiendo kaminda bo por usa e video kinan pa bo studia kuné bo mes Amen, tambe. amen. Ok? Anto e genealogianan ta kon laga nos bisa Dios ta bisa esun ta yu di kende ku tantu aña el a haña su yu, anto despues e yu ei ku tantu aña el a haña su otro yu, e yu anto basá riba esei bo por bai konta e ora ei fe di e promé persona ku el a bisa te na e último ku el a duna den genealogia ei kuantu tempu a pasa. Ok? Di, Kuantu tempu a di pasa. humanidat. Di humanidat, juist, di Sí. humanidat. Anto Bo sa Por dikon mi ehèmpel, ta den. bisa kinan di humanidat, Wendell? Kòrda ki bo ta bay bisa pa motibu ku evolushonistanan Sí. ta trese ku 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 mundu tin biyones ku triyones aña di eksistensia Sí. ku no tin ningun evidensia di nan ku ta bisa Sí, koi. sí. Tin un tin un detaye ku nos por menshoná dje esei tambe. Tin un detaye ku nos por menshoná dje esei tambe. Dus, loke loke hende ta wak, loke hende ta wak, Laga nos pone esaki kinan. No ku nan ta kompletamente robes den sierto sentido. Kon? Dios ora el a krea tur kos ku el a krea, el a krea den su estado adulto. Ok? Por ehèmpel, Adam, ora el a kabi krea Adam, ora Adam tatin dos ora riba mundu. Madurá kaba. Ma ora bo wak Adam, bo puntra un hende kuantu aña Adam tin, e ta bisa bo por ta bintitres òf bintikuater aña. Sí, Pues pero. ta un, ta un yònkuman hóben fuerte bo ta mira. Dios a Sí, krehé den su e, estado e madurez. krehé no chikitu, Juist. pe Dus bien. ora bo bai midi Adam, ora bo bai chèk Adam kuantu aña e tin, ora bo wak su midí, e ta papia, e ta hasi tur kos, ta bintikuater òf bintisinku aña e mester tin. Sí. Ok, e mundu tambe ora Dios a krea e planeta, e bòl akinan, el a krea den su estado madurá. Dus ora bo bai kue un kos pa bo tèst mundu kuantu aña mundu tin, bèrdat e por parse ke tin un mion òf dies òf binti mion aña, Sí, sí, bèrdat? esei ta abo ta pensa, Sí. pasobra Dios un bisa bo. Juist. Dus ora bo midi, ora bo midi e mes, e por parse bèrdat ku loke bo ta midi ei por tin miyones di aña. Mesun kos ku e palunan ku Dios a kore. Dios a krea ku e palunan ku nan fruta na dje. E palunan grandi kaba. Palunan grandi. Mester a Ora bo para yega, krese. ora bo yega einan, bo mira un palu di apel ku kisas ta dura sinku aña promé ke sali ku apel. Ora bo yega den Hòfi di Eden, bo ta pensa sigur sigur e palu aki ta sinku aña bieu e tin. Juist, kaminda el a kaba e tres. Asina mes. Kaminda no ta, nan ta kompletamente robes. Mi ta komprendé Loke, bo. loke nan ta hasi si ta, nan ta saka e parti di Dios afó, pasobra Dios a krea. Sí. Anto ora bo saka e parti di Dios afó, anto ora bo tin ku bai buska un otro orígen. Juist. Anto e orígen ta kiko? E ta bai, e ta bai bira Big Bang e ora ei. E ta bira. Ku ta un kos ku nunca no sa, dus bo, bo no tin kontròl mas riba dje, oké? Sí, niun hende tin un evidensia Juist, di eseinan, juist, pero Bijbel sí. Ke Bijbel tu sí ta bai bisa bo ta bo. keda manera loke Juist. bo ta bai papiando awor di genealogia. Juist. Dus Bijbel sí ta mustra bo bon kla ku Dios a krea e kosnan den estado adulto 6000 aña pasá. Amen. 6000 aña pasá el a krea nan. Enton esei bo por saka for dikon 6000 aña? Bo por saka for basá riba e genealogianan. Sí. Ok, ku bo por konta bai bèk i bo por konta di Hesus bini na nos tempu ku nos ta den 2021 awe. Amen. Ok. E ta sigui bisa ku nan for di esaki a bini e términonan promé ku Hesus i despues di Hesus. Ta masha fásil traha un liña di tempu riba kual nos por nota tur e susesonan aki. Nos no ta bai atendé e genealogianan mes awor ke men di wak for di Adam tur eseinan kuantu añanan ta tin. Esei bo por hasi un estudio bo mes. Pero si nos ta bai wak laga nos bisa en grandes rasgos kuantu tempu a pasa. Anto riba e next slide nos por bai wak esei. Ok, nos por bai wak e kronologia bíbliko riba e next slide. Ok, aki nos ta mira e kronologia bíbliko des promé ku Hesus despues di Hesus. Ok, nos ta bai wak fei ke kreashon. Nos ta kuminsá ku kreashon. Ok, ora bo bai na kreashon Bo ta mira entre kreashon ku diluvio a pasa un lapso di tempu. Juist. Ok, e promé lapso di tempu. Kuantu tempu a pasa, nos por konta esei. Sí. Nos ta konta e basá riba loke Beibel, nos ta ku e genealogia di Adam te na Noé, nos por konta presis basá riba loke Beibel ta menshoná kuantu aña a pasa. Sí. Ok, anto despues bo ta Bo sa, bai. Wendel, na na mi bisa e evidentenan pa nan sa, mi tin un buki ku mi a skibi ku tempu ta regulá. Eternidad y revela historia. Si nan ta interesa den dje, den dje mi tin tur e cu escribi. Cu en berdad ta 6000 aña di humanidad. Nos no ta basa manera bo a bisa riba e sistema di di e cientificonan ta pensa di evolucion keseinan. Pero humanidad sigur sigur si ta 6000 aña di existencia. Bon bon por si'e precies precies pero eyden na nos ta labando. Si, si. Dus si ta 6000 aña afgerond. Dus ta Juist. mas o menos sei, pero Juist. e ta kai den 6000 aña, ok? Ok. Dus aki nan nos ta mira di creacion pa diluvio, e prome periodo, si bo bai konta basa riba e genealogianan ku Bijbel a duna, bo ta sali mas o menos riba 1656 aña. Anto di diluvio pa Hesus, ku ta e di dos periodo, segun e genealogianan di Noe pa Hesus, bo ta bai kai riba un periodo di 2348 aña. Si bo konta nan dos huntu, bo ta bai sali riba un periodo di mas o ménos 4000 aña ku a Anto pasa. bo sa, bo bo sa kiko, kiko ta dushi esei? Mi a bisa bo ora te i previdentenan tambe, Wendell, ku matematikamente dikon Hesus ta nanse na kabada di e promé era ku ta wòrdu yamá era bieu. Nèt na kabada, si no ta sero un, entre sero un pa sero sero. Pasobra si bo mira ora Hesus tabata tin mas o ménos 29 aña i mei, e ora ei nos tabata na aña 27 di akinan. Hesus ta e e Gálatas kuater kuater ta bisa ku Hesus a nanse eksaktamente na e tempu adekuá. Sí, asina mes. Anto, tin un detaye ku mi ta gusta menshoná. E tempu adekuá ku bo ta menshoná ei, si bo mira bon, ta 4000 aña. Ta 4000 aña. Anto, si bo bai bon den Beibel, si bo bai wak den bo Beibel tambe, kuater den Beibel ta representá algu. E ta representá ku Dios ta intervení. Amèn. Ok, dus tin hopi historianan den Bijbel ku ora bo mira kuater, kuarenta, kuatershen, i den e kaso akinan 4000, bo ta mira ku Dios ta intervení. Anto un par di ehèmpel, por ehèmpel, e kuater dia ku Lázaro a keda den tumba. Despues di kuater dia Hesus ta yega i ta lanta Lázaro. Ok, bo ta mira por ehèmpel 40 dia, por ehèmpel, Goliat tabata kanta bai binti hasi bochincha, bo sa, spanta tur enan. Despues di 40 dia David ta yega einan. pone un paro na e Pone asuntu. un paro. Ok? E ta bisa bo 40 aña nan a kanta den desierto. Despues di 40 aña nan ta drenta Canaan celes, no Canaan celestial, Canaan terrenal aki nan. Nan ta drenta Canaan celestial. Dus bo ta mira diferente kaminda. Bo ta bisa bo por ehempel 400 aña nan a keda na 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 Egipto komo katibu. Despues di 400 aña Dios ta saka nan. Kaminda kada bes bo ta mira kuater, kuarenta, 400, Dios ta intervení. Anto aki nan bo ta mira e mesun kos atrobe. Na Hesus, akinan 4000 aña despues, Dios ta intervení. E ta kaba ku e asuntu di Satanas ei den sentido di ku piká ta reina. Hesus ta bini, e ta kibra wes e lomba di di piká. Ok? Habri porta e shelu hasi salbashon posibel pa nos. Posibilidat pa hende, Ok? si. Dus, pa nos a mira atrobe kon e desaroyonan ta bai. Dus, dus ora despues Hesus te ku awe ta periodo tres a pasa, nos ta aña 2021, nos ta bisa ok 2021 aña a pasa. Ok? Nos a wak e spelenan chikitu pero ta mas o menos No, ta 2000 pesey aña. mi ta bisa hopi be pa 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 evidente oyentenan no kere ku nos tin e sifra dje eksakto Sí, sí, ei pero pasobra ta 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 den e den entre seis sí, sí, mil sí, sí. ta e ta e ta kasi korekto. Juist. E ta kasi korekto, ok. Awor di e periodo ei ora nos bai wak Daniel, ora nos bai wak e periodo di na na Daniel, dus Daniel tabata mas o menos seishen aña promé ku Hesus. Sí. Anto e ta duna, Dios ta dun'é Revelashon. Revelashonnan, profesianan di su tempu te ku nos tempu te awe. Amen. Ok, dus ta mas o menos 2600 aña di profesia Dios a duna a Daniel. Dus den, den, den profesia ku ta kubri 2600 aña te ku nos tempu awe. Amen. Dios a duna Daniel. Dus ora pa nos komprendé ku tur e profesianan ku Dios a duna Daniel ei mester sosodé den e lapso di tempu ei. Sigur, sigur. Anto e ora ei ta nifiká tempu ta masha importante pa nos tene kuenta kuné. Dus nos no por kon profesia kon un tir'é den altu bisa e kos lo lo mester a sosodé kaba òf lo tin ku bai sosodé. No, pasobra Dios su kosnan ta eksakto. E mes ta splika el e ki Juist, ora e ta juist, e ta sosodé. duna. Dus esei tambe nos ta bai wak un beki. Dus e ora ei nos ta mira e ora ei den Daniel, mas o menos seishen aña promé ku Hesus, si nos klik, mi wak si esaki, si, nos ta mira e ora ei ku di Daniel pa nos tempu, bo ta bai mira e ora ei ku mas o menos ta seishen aña. Ok, no, el a bula bai un tiki. Ate Galatas. Ok, aki nan. Ok, nos ta mira e parti oraño einan, e parti oraño ei 600 prome ku Cristo te ku awe, periodo profétiko final. Aha. Ok, nos ta mira den e parti oraño ei, kaminda di Dente Daniel, bo ta si. wak abou, den Si. e parti manera el oraño. Si, juist, e parti abou ei. Awor, si bo konta di fe kreashon te ku awe, ta mas o menos 6000 aña pasa. Amen. 6000 aña pasa. Seis den Bijbel ta representa hende. I Dios ke salba hende. Amen. Ok, dus Dios a tuma 6000 aña pa e deal ku e asuntu akinan. Despues Bijbel ta menshoná nos ku lo bai tin un periodo di 1000 aña mas. Kual Ku ta ta para e den futuro, Sí, futuro serkano. sí, pero e 1000 aña ei ta un 1000 aña di sosiegu ku Sí. e mundu ta bin Asina haña mes. un Ke ratu, mendi, pa ke un mendi, ratu. ke mendi atrobe, e 1000 aña bo ta konsider'é ta un sabat. Amen. Ke Un mendi ta, sabátiko. juist, dus e ora ei si bo bai konta di si nos a bo klik e ta sali e periodo ultimo abou, si nos konta di fe kreashon te ku despues di e 1000 aña ei ta 7000 aña pasa. Kual Dios semper. Anto shete ta representa Dios, I kompleto, totalidat, totalidat. perfekto, Juist. Dus Dios, kumplimentu. asina mes, Tur kende e Dios ta kos shete tuma, ta. Dios ta tuma 7000 aña pa e deal ku e asuntu di piká aki. Ok, pa e ki e kaba kuné kompleto, pasobra ta despues di 7000 aña, ora bo lesa den Revelashon, bo ta mira ku Dios ta bai, E kandela ta e bai kandela baha ta bai baha, anto kima, kaba ku Satanas Satanas ku tur ku tur kos, kos. limpia tur kos. E ora Amèn. ei. Gloria ta Ok, Dios. dus e ora ei, pa e e e parti aki pa nos por komprendé bon e parti di di e tempu aki ta masha importante pa nos tene kuenta kuné, pasobra ora nos bai studia buki di Daniel, bo ta bai ripará ku Daniel ta menshoná yei tempu. Anto e tempunan ei mester bai pas e ideanan. Anto ora ei, basá riba esei nos por bai konta presis presis kua profesia nan a pasa kaba, unda nos ta pará awe i kiko tin ku bai sosodé djis akinan. Danki ruman Wendel, dus videntenan akinan bo ta mira ku bo a komprondé te kaminda nos ta aki i ora nos bini bèk nos lo bai mustra bo partinan ku ami a kuminsá lesa na salida di e bestia ku su dies kachunan ku un kachu sali meimei i tambe e bestia lamchi ku dos kachu. Pues, nos lo bai den un pausa i dis nos ta bini bèk den bo programa Diálogo Universal. Amen. Ta bon. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá. riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Ban p'e kambio promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku bintidos aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf sinku binti tres ochenta i ocho 34. November special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salad, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla pará ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf sinku binti tres ochenta i ocho 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Sí, nos vidente i oyentenan, nos ta bèk den bo programa Diálogo Universal. Nos ta kere loke te kaminda amigo Wendel a dialogá awor aki baña un bon informashon kon profesianan tin di wòrdu studiá i komprondé. Sinembargo, lo mi bai sigui un tiki riba e komienso ku mi a kuminsá di dje, ku ta e bestia, e kachunan, etsetera, pa nos vidente i oyentenan por komprondé algun kosnan mas. Den e buki di Daniel, manera Wendell a splika, ku Daniel shete ta splika dje bestianan i Daniel dos a mustra di e reinonan tambe ku ta dominá te yega na e reino di heru ku lodo tene pia abou. Anke nos no a bai papia riba dje, pero mi ta kere si otro siman ku poder Dios nos ta bai hinana. E ta bisa despues di esaki, Daniel shete shete, Mi a sigui wak den e vision di anochi, i ata e di kuater bestia tabata spantoso i teribel i sumamente fuerte. E tabata tin djente grandi di yeru, el a devorá i garna, i su pianan a trapa loke a keda. I e tabata diferente for di tur e bestianan ku tabata promé kuné, e tabata tin dies kachu. Akinan e ta bisa ku e tabata diferente di tur e otro bestianan ku ta promé kuné. Dikon? Pasobra su reinado tambe ta diferente. E ta tin dies kachu ku ta representashon di e reinonan ku awe a bira e reinonan di Union Europeo, kual tabata den e reino di di e e Roma imperial. Despues ta sali un otro kachu ku nos ta mira ei riba nan den versíkulo ocho. E ta bisa, Miéntras ku mi tabata kontemplá e kachunan, ata un otro kachu, un chikí ta sali meimei di nan. I tres di e promé kachunan a wòrdu ranká ku rais, ku tur su dilanti, i ata e kachu aki tabata tin wowo manera wowo di hende i un boka ku tabata gaba mashá. E kachu aki ku ta sali meimei di e diesnan ta ora e Imperio Romano a kambia bira e ora ei un. Roma papal. Pasobra e sistema papal a bira un reino òf un nashon riba su mes den e pais Italia. Anto ta p'esei bo ta mira ku e ta sali meimei di nan, e diesnan, ku e tambe ta un dje reinadonan. Anto pa nos por komprondé evidente e oyentenan, bo tin di bai na Revelashon, manera Wendell ta bisa, Daniel ku Revelashon ta e dos buki ku ta revelá kompletamente. Daniel ta seishen ai promé ku Kristu nanse, anto Juan a haña e revelashonnan na ai 95 di nos era despues ku Kristu a muri bai fe tera. Anto nan dos ei ta match den otro pa bo por komprondé e final di historia di tempu ku nos ta biba. Dikon? Wak Revelashon 17 versíkulo 12. I e dies kachunan ku bo a mira ta dies rei òf reino, semper mi ta bisa rei òf reino, pasobra nan ta bira nashon. Enton si bo mira nan riba e mapa akinanan, bo ta komprondé ku ta e reinonan ku a sali for dje Imperio Romano, ku awor nan ta nashon dies, nan a bira dies nashon riba nan mes. Awe nan ta Nan tabata 28, awor aki nan a bolbe bira 27 dor ku United Kingdom a sali for dje Reino Europeo. E ta bisa e dies kachunan ku bo mira ta dies rei ku no a risibí un reino ainda. Den e tempu ei nan no a risibí reino ainda. Ta te na ai 476 nan a kibra for dje reino. Manera awe nos por kompar'é un tiki tambe ku nos tabata Antias. Den Reino awor nos a kibra anke nos tin relashon tok ku Hulanda. Ta bon pa e evidentenan por haña un mas o menos idea i kompondementu. Ma pa un ora nan ta risibí outoridat di rei, no, huntu ku e rei ku e bestia. Ke men nan ta haña outoridat komo rei òf komo un reino nan mes, pero huntu ku e bestia. E bestia ta símbolo dje Roma. Ku ta di kuater bestia. Anto esakinan tin un propósito i nan ta duna nan poder i outoridat na e bestia. Ke men, nos ta mira ku kaminda nos a yega aki, ruman Wendell, ku poko poko sigur bo ta mira ku e reinonan di Union Europeo ta match huntu ku e sistema papal. Pasobra tur loke ta sosodé den mundu promé mester pasa Vatikano promé i despues pa e sigui su rumbo kua rumbo e mundu mester bai. Mi ke bisa e otro bestia ku ta sali ku ta United States of America ta reino ku no tabata tin lasonan diplomátiko ku Vatikano fe aña 1867 te ku 1984. Dikon? Pasobra United States of America ta un pais ku a nanse komo lamchi, pasobra nos sa ku promé Roma ta tin poder, ta tin inkisishon, hopi persiguimentu, anto hopi di e protestantenan a hui i a bin stablesé na na United States America. Anto einan el a krese komo e pais di derecho i di libertat. Anto e ora ei bo ta mira ku nan ta tin laso diplomatiko. Ta te na Papa Juan Pablo dos huntu ku Ronald Reagan na 1984 nan a bin match trobe ku nan por tin relacion. Anto e ora ei Revelashon 13, 15 ta bisa, I a wòrdu permití na dje, esta United States, pa duna rosea na e imágen dje bestia, pa e imágen dje bestia por papia tambe, i pa hasi ku tur esnan ku no ta adorá e imágen dje bestia lo wòrdu matá. Des pa medio di Ronald Reagan i Juan Pablo Segundo bo ta mira ku a bini un match bèk. Pero e ultimo papa ku ta akinan a bini United States America na 2015, Wendell. Kiko bo por duna e videntenan pa nan por komprondé kiko ta e razon ku nan ta bini einanan i tambe el a bai bai tira speech na United Nations? Ok. Pa bai bek den un tiki den historia manera bo mes a splika awor ei, pa e personanan por komprondé, dus e dies nashonnan di Europa ku tabata kai bou di Roma, kaminda bo a bisa ku persekushon tabata tuma lugá e tempu ei. Nos nos ta konsiderá e tempu ei komo e edatnan skur. Ok, edatnan skur ta nifiká edatnan kaminda no ku e palabra di Dios no tabata tei, pero e palabra di Dios tabata wòrdu interpretá di un manera so. Si bo interpret'é di otro manera bo ta wòrdu matá. Ok, bo ta wòrdu matá. Anto esei tabata sosodé na Europa. Ok, hopi manera bo ta bisa ei, kristiannan no a solamente a hui, pero kristiannan a lanta tambe kontra e sistema ei ku nos ta yama, ta p'esei nos ta yama protestant, ta nifiká ku nan ta protestá kontra e sistema ei. Ok, ta p'esei e nòmber protestant a bin. Anto bo ta yama Martin Lutero ku diferente di otro personanan a lanta kontra pa para e sistema ei. No ku nan a par'é, pero nan a rèm e af hopi si. Esei tabata un di su slanan kaba. Pero banda di esei bo ta haña ku nan a hui bai Merka. Ok, dus Merka tabata un pais einan ku tabata tin masha hende ta biba riba dje. Anto e ora ei hopi dje europeonan a hui bai Merka. Anto einan e nashon merikano a lanta. Sí, an tambe e algun dje pueblo hudiu tambe, pasobra nan tambe tabata awor persiguí den Europa, ku nan no por a ehersé nan bida, laga nos bisa, nan kultura, nan religion. Sí, juist, sí, sí. Anto bo ta haña e ora ei, naturalmente bo tin ku komprendé e ora ei ku si e hendenan ku a tabata protestá i ku a hui for di Europa bin Estados Unidos, lo lanta tambe un sistema di gobernashon kaminda iglesia i estado no por ta huntu. Pasobra te esei tabata e problema na Europa, ku iglesia ku estado tabata huntu. Anto iglesia ta dikta loke estado tin ku hasi. Anto e ora bo ta komprende ku ora nan bin Merka, nan lo lanta un pais kaminda nan ta separá iglesia i estado for e otro. I nos tin di bisa tambe ku no ta no ta e sistema protestant di kerementu so, sino e nashonnan di Europa tambe Dor di Revolucion Frances tambe lanta contra dje. Juist, tambe. Dus nan tambe tin e, nan adopta e sistema di gobernacion protestante. Juist. Bo por considera di separa e dos cosnan efe otro, ok? Anto e ora ey bo ta haña cu Merca a lanta como un pais protestante. Y di libertad. Ta p'esey nan tin libertad di, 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 di consenshi. Di expresion, di consenshi, di religioso. Tur e cosnan ey, ok? Dus nan tin esey y nan ta salbaguardia esey tambe. Anto, con bini nan por salbaguardi'e? Pasobra nan a bira un pais poderoso tambe. Den doshen aña i tempu. Juist, nan a bira un pais poderoso tambe. Basá riba e echo ku nan ta mantené prinsipionan, laga nos yama nan prinsipionan Bíbliko. fundamental, ku Sí. Dios, ku ta dje bíbliko, ku Dios, ku Dios ke. Anto esei hasi e pais un pais poderoso tambe. Oké, Amèn. dus e ora ei ta nifiká ku otro paisnan den mundu tambe ta bai adoptá e mesun sistema ei i nan tin laga nos bisa den un sierto manera di bisa e protekshon di e pais grandi ei, Merka. Dus ora ekipo ta bai haña e pais ku tabata persiguí òf esnan ku tabata persiguí na Europa promé, e pais grandi ei, Merka, ta un kontrinkante di nan e ora ei. Juist. Dus si nan ke pensa na bin hasi e mesun kos ei atrobe un dia, e pais Merka ei nan T'ei mester pa tumbe. protegá. Si, e t'ei pa protegá, pero e e e e esunnan ku ta pará e otro un banda, ku laga nos bisa ku si nan ke bin ku sistema atrobe di persiguí, di pone estado ku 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 iglesia huntu atrobe pa nan hasi nan kosnan, E pais Merka ei nan mester tumb'é pa nan por hasié. E ta bèrdat. Ok? Anto ta esei nos ta mirando. Anto, anto ora nos a papia den Beibel awor di e imágen di bestia òf e e pais ku a sali ei for di tera ei ku ta Merka ei, i e ta kuminsá papia manera dragon, ta nifiká ku ta un transishon ta bai tuma lugá, ke ta sali komo un pais protestant bèrdat, pero na kaminda e ta bai wòrdu influenshá di tal manera ku e ta kuminsá hasi e kosnan ku esun promé tabata hasi. Keme e ta kita for di protestantismo bai bek na e sistema bieu. Amen. Ok? Anto e transishon ei ta e kos e Beibel ta menshoná ora nos lesa den Revelashon diestres aki nan e ta bisa, I mi a mira un otro bestia sobresali for di tera, e tabata den dos kachu manera lamchi, e tabata papia manera dragon, i e ta ehersé tur outoridat di e promé bestia den su presensia. Den su presensia signifiká bou di su influensha. Amen. Ok? Bou di su influensha. Dikon? Pasobra ta kontrinkante bo santa. Ora bo ta kontrinkante, esun ta buska moda di tumba e otro. Juist. Ok? Dus e otro ta buska moda di influenshá e otro kada bes mas i mas pa e por hañ'é na su banda. Anto p'esei ta sosodé akinan tambe. Anto e ta bai tuma lugá, anto Beibel ta ekspresá esei den e palabranan aki, E ta hasi tera I esnan ku ta biba den dje. Anto tera awor atrobe ta kiko? E ta bisa, Mi a mira un bestia subi sali for di tera. Nos ta bisa Estados Unidos di Amerika. Kuma en tera awor ta keda ta keda representá Estados Unidos di E ta Amerika. keda representá. Dus ora e bisa kinan, i e ta hasi tera i tur esnan ku ta biba den dje adorá, i esnan ku ta biba den dje adorá e promé bestia, kende su herida fatal a wòrdu kurá, ta nifiká ku e ta hasi Merka i esnan ku ta biba den dje kere ku e sistema anterior ei ta bon. Sí, bo te te nami ke yega kaminda e ora ei despues di e laso diplomátiko ku Reagan a sera, bo ta haña ku na final awor aki lastu bay Francisco a bini. Anto mi ke pa bo dis duna un relato ora el a yega einanan, kiko ta e entera intenshon, su speechnan ke el a tira pa evidente nan por komprondé ku no ta nada kontra di niun estado ni religion, sino ta realidadnan manera bo a bisa di historia y profetico nos ta nos ta revela y splica. Sí, naturalmente, naturalmente. Wak, realidad ta realidad, ok? Realidad ta realidad, no bo por cambia. Anto, esun cu ta papia realidad of e berdad ta Dios. Den su palabra ta. Ok, enton nos ta splikando loke Dios a splika den su palabra. Ku menti no kos di nos ta kos di nuende. Ku menti ta loke Dios a splika. Ku menti atrobe e data skur tabata un feit, nos konosé esei den e data skur i nos sa ke a pasa tambe. Dus e iglesia ei, katoliko ei tabata persiguí nan pa motibu di nan kreensia. I nan tabatin e poder estatal pa hasi esei tambe. Ok, esei a wòrdu kibrá. Nos a mira. Anto nos a mira ku e pais Merka a lanta, si nos a splika hoy, komo unu ku ta salbaguardiá e libertat ei. I Sí, nos ta pero mira. poko poko e ta E ta papiando bai bek. manera Dus ta dragón. nifiká e ora ei, si bo mira nan ta birando bon ku otro, nifiká ku un ta sediendo na otro. Juist. Anto esei nos tin bai wak. Anto nos ta mira ku ta esun ku a sali fe den tera ta sede na e otro. Kon e ta sede na e otro? Dor di poko poko kuminsá aseptá e otro komo normal. Oke, komo normal. Komo un, laga nos bisa, un no kontrinkante mas, pero mas bien un aliado. Amen. Ok, un aliado. Anto, Te un sente caminda, aliado ku nan yes, atraka yes, yes. despues Anto, bek. un caminda gráfico ku bo mira esaki a sosodé ta caminda bo menciona di Ronald Reagan, e e temporada di añanan ochenta, Sí. caminda bo tabata haña e e e e e cabes di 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 Vaticano, e papa di e dje tempo Sí, ku ei, ta Juan e Pablo cabes di segundo, di sí. Merca ku ta tabata Ronald Reagan. Bo ta bira para ku algo straño a sosodé den sentido di ku nan tur dos ta wòrdu tirá den mesun aña. Sí, sí. I tur dos ta kura tambe di nan Tur herida. dos ta kura. Dus e ta un kos simbóliko tambe den asuntu di kaminda nos ta papia di ku e herida fatal a wòrdu kurá. Sí, ke men di Pasobra e relashon e tambe entre nan relashon, dos a e rela, kura. asina, e relashon a drecha. Sí. Ok? Pasobra atrobe kos ta simbolismonan ta. Juist. Ok, dus e relashon a drecha. Anto nos por, nos tur por kòrda e e Times Magazine kisas, mi sa si bo tine un No, poder pero di tin dje. mas forma di Ok. kura. Mi ta kere e próksimo programa, pasobra nos tin un di dos parti Sí, nos. pa pa e hendenan aki por kopi komprondé Sí. koki total ku Sí, nos nos ta por kòrda splika. kon e riba e Times Magazine, e dos personanan ku a sali riba e Times Magazine, anto e ta bisa kon nan dos a traha huntu pa tumba ko komunismo. Tumba tumba Tambe awo, Gorbachev. sí, dus awo no ta no ta kontrinkantenan ta mas, No. nan a bira aliado. Sí, nan a Aliado pa. yam'é perestroika. Sí, sí, e e e tumbamentu òf e e e e e kambiamentu di di komunismo nan a yama perestroika. Sí. Pero e e union ei huntu pa a tumba komunismo, nan a yam'é the Holy Alliance. Sí, sí, pasobra Holy Alliance. pasobra na e e laso di di Holy See Sí, ku United sí, States sí, ya. a a kura manera pa Sí, yam'é ya. trobe. Dus ta ta susesonan ku ta tuma No lugar tin. den historia, ta susesonan ku ta tuma lugar den historia ku nos ta wak e ora ei, kiko ta pasando, anto kon nos por komprondé ku ei e herida ku Beibel ta menshoná aki, e herida ei a kura. Ok, anto ora nos mira e herida kura, anto einan e sobrá desaroyo ta bin ku e imágen di bestia, ku e marka di bestia, ku tur esena ku kisas ta otro siman nos tin ku bai Otro siman ku explika poder esena, Dios Wendel, pero. pues nos videntenan ta te aki nos a yega pasobra e kosnan ki tan tin hopi kosnan pa bo komprondé i nos ke pa bo komprondé den su totalidat. Esaki ta ken ta marka di e bestia promé, anto nos ta bai ku esun di dos. Otro siman ku poder Dios Pa bo por kaba, pero kòrda te kaminda nos a yega aki, pasobra otro siman nos ta sigui e ora i bo ta haña henter e picture kompleto di loke nos ke trese pa bo. Pues nos ta hopi I nos kontentu tin ku ku a trata e, Abli? no, nos tin ku trata tambe e kuater, dus e tres sobrá, e tres kuater prinsipionan tambe di studia Amèn. profesia. Amèn. Otro siman tambe nan ta haña e e tres e kuater sobránan ei. Anto pa nos kaba ku e parti aki tambe. Hopi bon, manera bo sa tende, ruman Wendel lo tei un biaha mas huntu ku mi otro siman ku poder di Dios. Anto e ora ei nos lo kaba splika den su totalidat. Mi sa ku bo ta hopi kontentu di a haña e informashonnan awe, pero kòrda bo mester ta klabá otro siman ku poder di Dios. I promé ku nos bai semper nos lo sera ku un palabra di orashon. Lo mi ke pa bo kompañá nos. Amante Tata, danki ku awe tardi un bia mas nos por a trese bo palabra na tur e vidente i oyentenan ku nan tambe por komprondé e tempu históriko ku nos ta biba aden i ku otro siman ku poder di Dios nos por kaba di razoná pa nan por mira e importansia ku ta abo so por revelá e tempu i ku nos por bai preparando asina ku nos por ta parti di e salbacion ku bo manda Jesucristo na mundu pa ken ku kere den dje no bai perdí sino haña bida eterna. Pues, danki Señor pa tur loke bo a hasi na e momentonan aki pa medio di bo Spiritu Santu. Danki pa bo influencia, danki pa bo sabiduria, danki pa tur ku tabata mira nos ta pidi i roga huntu ku pordon di nos faltanan. Den e dushi precioso nomber di Cristo nos Señor. Chao, te otro siman cu poder di Dios. Mensahe. Di palabra y idea y pensamento entre dos of mas persona. Dialogo Universal, Dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá.